Wow, coba lihat teman-teman, di sini ada banyak mainan. Ada yang berwarna hijau, ada yang berwarna biru, dan juga ada yang berwarna kuning, teman-teman. Ayo kita unboxing satu-satu. Kita mulai dari yang kuning dulu ya. Widih, coba lihat teman-teman. Ini bus Tayo warna kuning. Biar hati senang, pikiran pun tenang, kalau jadi hilang. Ayo kita hidupkan. Oke teman-teman, kalau begitu ayo kita kumpulkan di sini. Widih, ini helikopter. Warna putih, mantap. Ayo kita hidupkan. Oke teman-teman, kita kumpulkan di sini. Wow, mantap sekali ya. Wadidaw, coba lihat teman-teman. Ini kereta Thomas. Lucu sekali ya. Ayo kita hidupkan. Oke teman-teman, kalau begitu kita kumpulkan di sini. Wadidaw, cantik sekali ya. Ini mobil off-road teman-teman. Warna kuning. Oke, ayo kita hidupkan. Widih, dan ini remote-nya teman-teman. Kalau begitu, ayo kita jalankan. Wow, mantap sekali ya. Oke. Kita matikan, setelah itu kita kumpulkan di sini. Wow, mainan kita banyak sekali, teman-teman. Ini selanjutnya. Wow, ini mobil ambulan. Warna merah. Ayo kita hidupkan. Oke teman-teman, kalau begitu kita kumpulkan di sini. Wow, mantap sekali ya. Widih, ini unik sekali ya. Ini Hulk teman-teman, warna hijau. Mantap, kita kumpulkan di sini. Widih, coba lihat teman-teman. Ada truk pasir yang ngangkut sapi. Wow, mantap sekali ya. Widih, ini sapi teman-teman. Wow, sapi kopi susu, mantap. Ayo kita kumpulkan di sini. Widih, yang ini truk pasir. Wow, mantap sekali ya. Oke teman-teman, ayo coba kita hidupkan. Wow, coba lihat teman-teman. Wow, mantap sekali ya. Ini. Oke, kalau begitu kita kumpulkan di sini. Wow, ini selanjutnya teman-teman. Widih, ini truk molen warna merah dan juga kuning. Coba lihat teman-teman, bisa berputar. Wow, mantap sekali ya. Oke, kita kumpulkan di sini. Widih, ini selanjutnya. Wow, warna biru. Ini mobil polisi teman-teman.
Oke, mantap. Kalau begitu, ayo kita hidupkan. Oke, kalau begitu kita kumpulkan di sini. Wadidaw, coba lihat teman-teman. Ini T-Rex. Wow, warnanya cantik sekali ya. Widih, mantap. Kita kumpulkan di sini. Wow, yang ini warna biru teman-teman. Ini Jeep Monster. Gede sekali ya. Oke, mantap. Kita kumpulkan di sini. Widih. Yang ini warna hijau, teman-teman. Ini helikopter. Helikopter punya Pak Tentara. Mantap. Oke, kita kumpulkan di sini. Widih. Coba lihat teman-teman. Ini mobil ambulan. Warna putih, cantik sekali ya warnanya. Oke, kalau begitu ayo kita hidupkan. Oke, teman-teman. Kita kumpulkan di sini. Widih, yang ini unik sekali ya. Coba lihat teman-teman. Dia adalah mobil pengangkut mobil. Wow, mantap sekali ya. Ini namanya truk towing. Mantap. Oke, kalau begitu kita kumpulkan di sini teman-teman. Wadidaw, coba lihat teman-teman. Cantik sekali ya. Ini mobil Lamborghini warna kuning. Oke, kalau begitu ayo kita hidupkan. Wow, dan juga ada sesuatu nih teman-teman. Coba lihat, ada remote-nya juga. Oke, kalau begitu kita jalankan. Wow, canggih sekali ya. Widih, ada lampunya juga teman-teman. Oke, kalau begitu ayo kita matikan. Kita kumpulkan bersama mainan yang sudah kita review teman-teman. Wow, yang ini besar sekali teman-teman. Coba lihat. Wow, ada baling-balingnya juga ya. Widih, ini helikopter. Warna merah, mantap. Oke, kalau begitu ayo kita hidupkan. Wow, ada lampu-lampunya juga. Oke teman-teman, kalau begitu kita kumpulkan di sini ya. Wow, lihat teman-teman, ini ekskavator. Warna kuning dan juga hitam, mantap. Wow, keren sekali ya. Oke, kita kumpulkan di sini teman-teman. Wadidaw, coba lihat teman-teman. Ayo kita unboxing, kira-kira mobil apa ya yang ada di dalam box ini. Widih, coba lihat teman-teman. Ini mobil polisi. Wow, seperti mobil balap ya. Oke, kita hidupkan. Wow, keren sekali ya. Ada lampu-lampunya barusan. Mantap. Widih, coba lihat teman-teman. Yang ini besar sekali. Kira-kira mobil apa ya yang ada di dalam box ini? Kalau begitu, ayo kita unboxing teman-teman. Wow, sangat susah. Wow, besar sekali ya. Widih, ada remote-nya teman-teman. Mantap.
Wadidaw, coba lihat teman-teman. Ini namanya truk pemadam warna merah. Oke, kalau begitu ayo kita hidupkan. Oke teman-teman, kalau begitu kita kumpulkan di sini ya. Wow, yang ini warnanya cantik sekali ya. Ini warna oranye juga teman-teman, dan juga ada warna putihnya. Ini bus sekolah. Oke mantap, kalau begitu ayo kita hidupkan. Wow, coba lihat teman-teman, ada remote-nya. Ayo kita jalankan. Wow, mantap. Oke teman-teman, kita kumpulkan di sini. Widih, ini selanjutnya teman-teman. Wow, sepertinya ini yang terakhir. Ayo kita unboxing. Kira-kira mobil apa ya yang ada di dalam box ini? Wadidaw, coba lihat teman-teman. Ini namanya truk derek atau truk pengait. Oke, kalau begitu ayo kita jalankan. Oke teman-teman, kalau begitu kita kumpulkan di sini. Wow, coba lihat teman-teman, mainan kita sudah banyak ya. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa ya, klik tombol subscribe dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya teman-teman. Oke.